A very good morning to all of you, my dear students. Welcome all of you to my Prerana YT classes. In this class today, we are going to analyze the key words in the preamble that we were discussing to some extent in the last video. आज के वीडियो में हम लोग ब्रॉडली डिस्कशन करेंगे प्रियम्बल के अंदर जो की वर्ड्स है उसका आइडेंटिफिकेशन एज वेल एज उसका पूरी डिस्क्रिप्शन आज के वीडियो में रहेगा. So hope you understand. If there will be any kind of doubts, please share with me, and if you like this video, please provide your like, share and comment towards this. So let us see what are the most important keywords. The first keywords, that is sovereign, socialist, secular, democratic, republic, justice, liberty, equality and fraternity. So students, in the earlier video we had already mentioned about all these keywords. आज के वीडियो में हम हर एक keywords का broad description करेंगे. So these are keywords because on the basis of these words we are able to find the real philosophy of Indian Constitution. Through all these keywords, we are able to find the nature of Indian states, and through all these keywords, we are able to find what are the most important aims and objectives that India has to secure for the better progress, prosperity of the nation. तो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में बताई थी आप लोगों को जो 42nd अमेंडमेंट हुआ था 1976 के टाइम, जब मिसेस गांधी वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. इन दैट पीरियड ऑफ टाइम 3 इम्पॉर्टेंट वर्ड्स का इंक्लूजन हुआ था इंडियन प्रियम्बल के अंदर. तो कौन कौन सा था वो? यस, सोशलिस्ट, सेक्युलर एंड द वर्ड इंटीग्रिटी. सो आफ्टर दीज अमेंडमेंट्स we are able to find a very complete structure of Indian Constitution through the inclusion of 3 important words, which signifies how India should have to achieve the socialist goals, how India has to fulfill the secular principles, along with how India has to achieve its integrity. So let us analyze all these words broadly. First of all, that is the word sovereign. That means India is a sovereign state. How? इसको भी मैं लास्ट क्लास में थोड़ा बहुत बताई थी. इंडिया एक sovereign state है. That means India is neither a dependency nor a dominion of any other nation, बट इट इज़ एन इंडिपेंडेंट स्टेट. इंडिया के ऊपर कोई भी स्टेट का दबाव नहीं है. इंडिया फुली इंडिपेंडेंट है, किसी स्टेट की अंडर कंट्रोल में नहीं है, बिकॉज इट इज़ एक्सटर्नली इंडिपेंडेंट. साइमल्टेनियसली इंडिया इज इंटरनली सुप्रीम ऑल्सो, बिकॉज इट हैज सुप्रीम पावर ओवर इट्स पॉपुलेशन एंड ओवर इट्स टेरिटोरी. So India is completely a sovereign state. Students, आप लोग जब +2 लेवल में पढ़े थे तो उस समय एक बात आप लोग को ज़रूर बताया होगा. तो उस समय क्या था? इंडिया इज अ सॉवरेन स्टेट बट ओडिशा इज नॉट ए सॉवरेन स्टेट. सो डू यू गेट द डिफरेंस बिटवीन ओडिशा एंड इंडिया? यस, द डिफरेंस हियर इट इज India is a state which enjoys both external and internal sovereign power, but Odisha is a state which enjoys only internal sovereign power, because externally it is not independent, because there is a central government, and that central government fully control over the administration of Odisha. So Odisha government, it is fully under control. That's why it is not independent externally.
So India is completely a sovereign state because it has internal sovereign power and external sovereign power, and there is no authority above it, and it is free to conduct its own affair. That's why it is completely a sovereign state. So do you get this point? But there is some statements are there, some views are there which provide some kind of critical ground whether India's sovereign is fully externally independent or not. जैसे कि 1949 में इंडिया डिक्लेयर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हर फुल मेंबरशिप ऑफ द कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस एंड एक्सेप्टेड द ब्रिटिश क्राउन एज द हेड ऑफ द कॉमनवेल्थ. तो इंडिया का जो मेंबरशिप ब्रिटिश कॉमनवेल्थ में, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस में, और जहां ब्रिटिश क्राउन एज द हेड ऑफ द कॉमनवेल्थ है, और उसके साथ इंडिया का जो मेंबरशिप है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन में, सो दीज मेंबरशिप्स would stand as a barrier on the way of its external independence. Would these organizations will provide their control and dominance over the administration of India by providing their membership towards it? तो इसका आंसर होगा नो. तो अगर इंडिया कोई भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की मेंबरशिप लेता है तो उसको लेने के बाद उसका एक्सटर्नल इंडिपेंडेंस ख़त्म नहीं हो जाता है. इंडिया एक्सटर्नली आज भी इंडिपेंडेंट है, और अगर कोई भी मेंबरशिप लेता है तब भी वो एक्सटर्नली इंडिपेंडेंट रहेगा. तो इंडिया स्टिल ए सॉवरेन स्टेट बोथ इंटरनली एंड एक्सटर्नली. तो एक बात रिपीटेड once again here it is, that is in the year 1976 the preamble was amended, you also know it, and the word socialism it included, and it is now regarded as the prime feature of the state in India. So the word socialist, the second word it is, and the word socialist it comes with which amendment? That is the 42nd amendment, and 42nd amendment it was passed in which year? 1976. So India reflects to commit and to secure justice, social, economic and political, to all its people by ending all forms of exploitations and by securing equitable distribution of income, resources and wealth. And this has to be secured by peaceful, constitutional and democratic means. तो इंडिया का जो सोशलिज्म इंक्लूडेड हुआ है बाय 1976 बाय द 42nd अमेंडमेंट एक्ट, उसके साथ इंडिया की जो एक कमिटमेंट है हाउ टू प्रोवाइड जस्टिस नॉट ओनली इन सोशल फील्ड बट ऑल्सो इन इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल फील्ड टू ऑल इट्स पीपल, एंड हाउ दिस जस्टिस विल पीपल दे विल गेट unless and until they will not free from the ground of exploitations in their life. तो people अगर exploited रहेंगे हर एक ग्राउंड में, सोशली, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, तो उनको जस्टिस नहीं मिल पाएगा. तो जब तक उनका एक्सप्लोटेशंस ख़त्म नहीं हो जाता है, हम एक प्रॉपर ग्राउंड ऑफ जस्टिस सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल स्फीयर में क्रिएट नहीं कर सकते हैं. उसके साथ सोशलिज्म क्या कहता है? सोशलिज्म कहता है देयर मस्ट बी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, रिसोर्सेस एंड वेल्थ. जो राष्ट्र की जो संपत्ति है उसका सम बंटन होना चाहिए, समान बंटन होना चाहिए, इक्वल बंटन होना चाहिए, और जो रिसोर्सेस है, वेल्थ है, उसको ज़रूरतमंद को मस्ट बी इक्वली डिवाइडेड, मस्ट बी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड.
so that the people of India, the downtrodden classes of our society, they must get economic and social justice in their life. और जो डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोसेस जो रहेगा वो पीसफुल, कॉन्स्टिट्यूशनल और डेमोक्रेटिक मीन्स को फॉलो करके ही गोल को अचीव किया जाएगा. तो इंडिया सोशल स्टेट कैसे है? इंडिया का जो सिक्योरिंग ग्राउंड है सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल जस्टिस कैसे लोगों को प्राप्त होगा? अगर एक्सप्लॉयटेशंस को हम एंड करते हैं इन ईच एंड एवरी फील्ड, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली there will be ground for equitable distribution of income, resources and wealth by following peaceful, constitutional and democratic means, so that India will fully adopt its socialism, the principle, the ideology of socialism in a successful manner. But what has been seen here? Even after adopting liberalization, privatization and competitive economic system, the Indian state remains committed to secure socialist goals, socio-economic equality and an egalitarian society, securing a socialist objectives development through democratic and liberal means constitute to a basic objective of India. स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता होगा +2 में जिनका भी इकोनॉमिक्स रहा होगा एक स्पेशल सब्जेक्ट, तो उन लोगों को ज़रूर पता होगा इंडिया का न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के बारे में, जो कि 1991 में आया था. एंड इन दैट पीरियड ऑफ टाइम हु वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया? पीवी नरसिम्हा राव. And in that period of time, what was the main reason to bring about such a new economic policy? तो इंडिया, it was under severe economic crisis. इंडिया का बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस के अंदर समय स्पेंड हो रहा था. तो उस समय क्या हुआ? How to secure India, how to ameliorate India from the grasp of this economic crisis in that period of time. One of the most eminent effort it was taken by P.V. Narasimha Rao. He thought, if new economic policy will not able to form in this country, then the economic situations, it will provide a very deteriorated conditions to India. So उनका ध्यान उस वक्त गया था. JNU की प्रोफेसर उस वक्त थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, और डॉक्टर मनमोहन सिंह इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर थे और उनको लाया गया था पॉलिटिक्स के फील्ड में और डायरेक्टली उनको फाइनेंस मिनिस्टर बनाया गया था. और उस वक्त डॉक्टर मनमोहन सिंह न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉर्मुलेट किए थे इन द नेम ऑफ LPG. LPG स्टैंड्स फॉर, L स्टैंड्स फॉर लिबरलाइजेशन, P स्टैंड्स फॉर प्राइवेटाइजेशन एंड G स्टैंड्स फॉर ग्लोबलाइजेशन. तो ये जो 3 इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स स्टार्ट हुआ इकोनॉमिक फील्ड में, तो उसका रिजल्ट इंडियन इकोनॉमिक क्राइसिस को ख़त्म किया था और इंडियन इकोनॉमिक फील्ड ऑफ डेवलपमेंट को क्रिएट किया था. तो आज हम क्या देखते हैं? आज की जो लिबरलाइजिंग टेंडेंसी है, जो प्राइवेटाइजेशन एरिया है और कॉम्पिटिटिव इकोनॉमिक सिस्टम है, आज भी इंडियन स्टेट कमिटेड है टू सिक्योर दैट सोशलिस्ट गोल which wants to achieve in the present context for the downtrodden class of our society, to provide a egalitarian society, to provide an equal society, to provide an order society where there will be no deprived sections or all must get equal distribution of goods and services. So these are the socialist objectives that India has always tried to secure by following the democratic and liberal means.
which happens to be the most important objective of India. Thereafter, next word comes, that is secular. What it is? You know, by the 42nd Amendment, the term secular was incorporated in the preamble. The inclusion simply made the secular nature of Indian Constitution more explicit. As a state, India gave special status to no religion. There is no such as a state religion in India. तो सेक्युलरिज्म मीन्स व्हाट? इंडिया एक सेक्युलर स्टेट है. सेक्युलर का अपोजिट क्या होता है? थियोक्रेटिक स्टेट. जिस स्टेट में रिलीजियन एक स्टेट रिलीजियन के हिसाब से माना जाता है, रिलीजियन के बेसिस में स्टेट का आइडेंटिटी होता है, उस टाइप ऑफ स्टेट को थियोक्रेटिक स्टेट कहा जाता है, जैसे कि पाकिस्तान. और इंडिया एक सेक्युलर स्टेट है बिकॉज there is no state religion, and what about the religions that we are finding here? All are having equal status. इंडिया को हम हिंदुस्तान कहते हैं, उसके बावजूद हिंदू जो धर्म है, हिंदू रिलीजन जो है, उसको आज तक भी राष्ट्रीय धर्म का मान्यता नहीं मिला है, क्योंकि इंडिया एक सेक्युलर प्रिंसिपल को फॉलो करता है, धर्मनिरपेक्षता को फॉलो करता है, और जहाँ हर एक रिलीजन, they are free to preach their religion, they are free to propagate their religion, they are free to establish their religious institutions, and they are free to handle their religious affair. So India is fully a secular state. So this makes it different from the theocratic politics like the Islamic Republic of Pakistan and other Islamic countries. Positively, India adopts secularism by guaranteeing equal freedom to all religions. यहाँ हर एक धर्म को इक्वली ट्रीट किया जाता है, इक्वल फ्रीडम दिया जाता है, and it stands for the right of freedom of all citizens in the field of religion. So, explaining the meaning of secularism as adopted by India. Secularism is a basic structure of Indian Constitution. Students, you know what is the basic structure of Indian Constitution? Basic structure of Indian Constitution में क्या क्या आता है? Secularism, democratic, sovereign, republic, independence and impartial judiciary, the federalism. तो जिस कंसेप्ट में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का सुप्रीमेसी हम देखने को पाते हैं, उसको बेसिक स्ट्रक्चर कहा जाता है. तो सेक्युलरिज्म एक बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, और जहां इंडिया में हर एक रिलीजन के व्यक्ति को फुल फ्रीडम मिलता है उनका धर्म को प्रचार प्रसार करने के लिए, उनके धर्म की धर्मानुष्ठान शिक्षानुष्ठान को ओपन करने के लिए. Thereafter, next word comes, that is democratic. The Constitution of India provides for a democratic system. The authority of the government rests upon the sovereignty of the people. Universal adult franchise, right to contest election, right to hold political rights, right to form associations, and right to criticize and oppose the policies of the government. These are the basic principles which carry about the democratic structure of Indian Constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है. जैसे कि मैंने पहले कहा है, यहाँ जो पहले जो लाइन लिखा हुआ है, वी द पीपल ऑफ इंडिया, वहाँ पर क्या रिफ्लेक्ट होता है? द अल्टीमेट सोल अथॉरिटी इट डिराइव्स फ्रॉम होम, द पीपल. But there you find a concept of popular sovereignty is there, where people are the ultimate authority. And in each and every 5 years, the destiny of India, it is made by whom? By the formation of government, by the people. तो गवर्नमेंट का फॉर्मेशन में पीपल का बहुत ही इम्पोर्टेंट योगदान होता है. पीपल पार्टिसिपेट करते हैं थ्रू द प्रोसेस ऑफ इलेक्शन, और हर एक 5 साल में through the system of universal adult franchise, the people they provide their strong participation,
and the candidates they contest their election, and in this way there we find a true democracy is there. So not only the people they contest their the candidates not only contest their election, not only the people they cast their vote, but also they right to hold political rights also. They right to form associations. इवन गवर्नमेंट का अगर कोई भी पॉलिसी उनके लिए फ्रूटफुल नहीं साबित होता है तो पीपल उसको क्रिटिसाइज कर सकते हैं, अपोज कर सकते हैं. तो यहाँ में ट्रू सेंस ऑफ डेमोक्रेसी को देखते हैं. दैट्स वाई इंडिया इज कम्प्लीटली डेमोक्रेटिक स्टेट, जहाँ हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड स्पीच, फ्रीडम ऑफ प्रेस एंड फ्रीडम टू assemble, peaceful assemble without arms have been also guaranteed to all citizens. Right of information also form a part of the freedom of speech and experiments. तो बहुत सारा फ्रीडम हम लोगों को मिलता है, जैसे कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ प्रेस, फ्रीडम टू असेंबल विदाउट आर्म्स, द राइट ऑफ इंफॉर्मेशन. In each and every field, the democracy not only it provide a ground of equality, it not only provide a ground of providing rights and justice to people, but also to secure its goal, it always provides various kind of freedom in different period of time to its citizen. Thereafter the last word, that is republic. Republic. India is a republic state. The preamble declares that India to be a republic. Negatively, this means that India is not ruled by a monarch nor a nominated head of the state. And positively, what it means? It means positively that India has an elected head of the state who wields power for a fixed term, defining a republic. India meets this standard. That's why India is a republic state. तो इंडिया को हम रिपब्लिक कहते हैं. यहाँ टू सेंस में डिस्क्रिप्शन हुआ है, नेगेटिवली एंड पॉजिटिवली. तो नेगेटिवली इंडिया एक रिपब्लिक स्टेट है बिकॉज इट इज़ नॉट रूल्ड बाय मोनार्क लाइक द ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन, लाइक द ब्रिटिश मोनार्क. वहाँ के हेड ऑफ द स्टेट कौन है? मोनार्क हैं. और रियल एग्जीक्यूटिव कौन है? प्राइम मिनिस्टर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं. बट हमारे यहाँ हेड ऑफ द स्टेट कौन है? प्रेसिडेंट है. और रियल जो एग्जीक्यूटिव है और हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन कौन है? प्राइम मिनिस्टर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं. पर यहाँ की जो हेड ऑफ द स्टेट हैं, प्रेसिडेंट, वो मोनार्क की तरह नॉमिनेटेड नहीं है, नॉमिनेटेड हेड नहीं है. हेरिडिटरीली उनका चयन नहीं होता है. पॉजिटिवली इंडिया का जो हेड ऑफ द स्टेट है उनका इलेक्शन होता है, and he is indirectly elected by the people. I had already said in the first video, the President of India indirectly elected by an electoral college consisting of all the elected members of both the houses of parliament, that is Lok Sabha and Rajya Sabha, along with state legislative assembly through the means of proportional representation by means of single transferable vote system. So India is a republic state. So these are the keywords. Along with this, there are some important objectives that India has to attain. What are these objectives? First, justice in social, economic and political field. We have to achieve justice. India has to achieve justice. Indian Constitution seeks to secure justice, social, economic and political for all citizens. One of the key ideals of the national liberation movement was to secure a new social order based on socio-economic political justice, and a foreign rule was to serve as the means to secure justice through self-rule. तो जब इंडिया इंडिपेंडेंट नहीं हुआ था, उस वक्त इंडियन को जो जस्टिस मिलना था, उस समय सेल्फ रूल को एस्टैब्लिश करके ही उनको जस्टिस मिला था. पर आज की जो कंटेक्स्ट है, हमारे लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स है. देयर आर डिफरेंट ग्राउंड्स ऑफ प्रॉब्लम आर देयर, एंड इन अकॉर्डेंस विद द नीड ऑफ द टाइम, डिमांड ऑफ द सिचुएशंस,
the various circumstances, we need justice in different field, in social field, in economic field, and in political field. So to fulfill all this ground of justice, the state, the authority of India, the constitution of India, it is always helpful, proved to be very helpful, and it is always empowered to provide the real ground to secure each and every kind of justice in the life of citizens. Thereafter, the next, liberty. The preamble declares that liberty to be the second cardinal objective to be secured by the Indian state. And liberty यहाँ कौन कौन से फील्ड में सिक्योर होगा? एज ए बेसिक ऑब्जेक्टिव, liberty of thought, expression, belief, faith and worship as the objective to be secured to all its people, because India is a democratic state. और यहाँ अगर liberty of thought नहीं रहता है, liberty of expression नहीं रहता है, belief, faith and worship नहीं रहता है, तो democracy का कुछ value ही नहीं रहता है. तो justice, liberty, rights, fraternity, all these are just like the fundamental or the foundation stone or the four walls within the help of which the building of democracy, the entire structure of democracy has been built upon. Thereafter, equality. Equality is also very important cardinal principle of democracy. And equality, what it means? Realizing the full importance of equality and in the interrelationship between liberty and equality, the preamble makes equality as the third major objective of the constitution. So equality and liberty, both these two are correlated with each other just like the two sides of the same coin. अगर समाज में हम इक्वालिटी को नहीं देखते हैं तो सिटीजन्स के लाइफ में लिबर्टी नहीं पॉसिबल नहीं होता है. अगर लिबर्टी नहीं है तो इक्वालिटी का कोई वैल्यू नहीं है. सो बोथ दिस टू वर्ड्स आर इक्वली कोरिलेटेड विद ईच अदर. तो सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल फील्ड में इक्वालिटी को मेंटेन करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बिकॉज to get the real democratic setup in the country, equality stands to be a very important principle of democracy. It stands to be the four walls, one of the most important wall of democracy, because the alternative name of democracy is equality. Thereafter, the last word, that is fraternity. Preamble clearly states that another major objective is to promote among all the people, that is fraternity, a spiritual and psychological unity. तो preamble क्या कहता है? No doubt there must be prevail a ground of justice, equality, liberty, but if there will no found, if there will we will no more we will be find a ground of fraternity. Fraternity means a sense of brotherhood, a ground of unity, and that ground of unity must be in spiritual and psychological bond among the individuals of all sections, of all classes of people, of all religions of people, must be there. Otherwise, the process of nation building in India cannot be possible. Because India is a country of diversity. There we find diversity in each and every field of our life. In the field of religion, in the field of races, in the field of caste, in the field of colors, in different fields, there we find diversity and diversity. So in the field of diversity, in this wide ground of diversity, how to achieve a prospect of unity, that is the most important thought of the constitution maker of our country. For that reason, they had provided the idea of fraternity. Of course, we have differences, but still our identity is one, that is Indians. Our nationality is Indians, and we should have to live for this nation. We should have to serve for this nation. We should have to invest our life for this nation. So this kind of psychological, this kind of
spiritual unity must be there among the Indians, so that we can able to realize the true sense of democracy in this country. We can make able to fruitful our democracy and can able to achieve the real prospect of development and prosperity. So students, these are the key words, the ornamental words, these are the live words where the constitution has been based upon, where we are not only able to find the real philosophy but also the nature and the real objectives, with the help of which Indian democracy has provided a strong march in different period of time to achieve the goal of a true welfare state, a true democratic state, fulfilling all grounds of equality, liberty, justice, and fraternity in this land. So students, hope you understand all these aspects. If there will be any kind of doubts, please share with me. If you like this video, please provide your likes, and see you in next class then. So till then, goodbye, have a nice day.